Make sure it's recording, just to be sure. Three, eh? Yeah. Good. Everything's set. Okay. We count down and then. Five. A tokubets el ungil el tutau el mo er a rokui el viewers er a TMC. E chelecha kede kot el ureor e a klukuk e kede primary election. Sel taem el bo dolilt er kemam el teim el chad el candidate el mo er a obis er a governor er a state government. E a klukuk e kid a mo melilt er ngike el kuk oumera er ngii el candidate el, e a llechul a state er kid er chelecha el taem a primary a se tirke el top two el vote getter, highest vote getter after a primary tirke a mo er a general election. Me ng a diak, ng klou a ultutelel a primary election er a klukuk a diak bo de vote er a reteru el candidate. De kuk mo vote er ngike el chad el kid a oumera el uasei sebechel el mo kudmeklii. Engdi uchei er a domuchel e dolemolem er tia el kekedeb el tekingek el eko er kemiu a tokuni a resengkio er a beluu er Oreor. E bo dars a sus er kid el ileakl el mo er a Ibedul me a Ngarameketii me a rokui el kldeu. Bilung me a Rekerngab, a Ngarachamayong me a rokui el mechesil Oreor. A tokuni mo er a Iberel, Ipang Seineng me a Ngarametal. Tirke el tir a cheldebechel el meketeketang el tekeklel a kabelment er kid el me lmuut er chelecha el sils. Me ak mo uaisei, engdi klou a ultutelel a uasei a sengkio el bo dechelebangel er ngii me a teim el chad. E teim el chad el mo er a ballot el bo mechelebangel er tir. E a nambang er ngak er a ballot er a primary election, klukuk el open er a 7 el klok er a tutau, e mo mechesimer er a 7 el klok er a kebesengei. A number 3, el Yositaka Adachi, el ngii a chimo er tirke el teim el candidate er a sengkio er a klukuk. Ak mengedecheduch el uaisei kid a klou a ultutelel e ng tituok el taem er a beluad er a Belau er a tia el COVID-19 disaster el dechelebangel er ngii el mle iueklii a beluulechad el rokir e chelechang me sebechir. Di me kid a mo er a primary election er a klukuk, e kemam a teim el chad el bo mechelebangel er tir. Ak di omes er ngii el uaseng aki teim el chad e mo omes er a number 3. A Yosi el mlo sebechel el kuk ngeltengat a ngeltengeted, e ak part er sel mle kot el telecheroll, el chelecha kede mera el mei el mera er chelecha el telecheroll, chelecha el generation. El me kede mla mo ngalek, mla mo grandpa, e ng di ng klou a ultutelel el bo dechelebangel er a tia el primary election. Di sel ua chelecha el taem e kede kora mo klungel a chad me kede mo melebedebek er kid e sel er a house to house e ng betok a tekoi el ungil, tekoi el medung el mer kid, betok a tekoi el ungil derrenges. E dirrek el ngar er ngii a bebil er a tekoi el telkib el oberaod. Me ng kede kora mo klungel a chad e mla er ngii a temed el dmak er a ureor el chad er a Olbiil e dirrek el dmak el oureor el mo governor er kid. Di ng still e ng diak desal kmal mo kuk for me, ngak a ngar er ngii ikel bebil er a tekoi el telkib el oberaod el bo dechelebangel e de merekakl el tekoi. Engdi, in a way, I guess e kede sel debo de experience er a tekoi, ng mo sebeched el mei a tekoi. Di ng le se er a ku house to house e ng ngar er ngii a tekoi el krenges, me ng ngar er ngii a tekoi el medung, el kirek el mer ngak el iosing. Telkib el ngar er a uchelek, ngak a sel mdu iosing ng techa milechellii, el techa delal, el techa milechellii el demal. Engdi kid a kmal, kemiu a kmal ungil medengei ngak. Le ta ng dimlak a sal medengei ngak e mlo medengei el uasei iosing kmal techa milechellii. E kemiu a ungil medengei, kede meklungel, kede mle mekekerei el meklungel. Me ng a milechellii a iosing, kemiu a ungil medengei el redil er a oikull. Me ng alta ng mo kora mekngit a mo oberaod er a renguk, engdi ngak a kuk ngak bai kumes er ngii. E ng klou el klengeltengat el mera iosing, el mo sebechek el mlo ngeltengat el ngka kid el mechas el redil er a oikull a milechellak. Di sel kuk other side er ngii. A Tatsuo el omengerakl er a rael er a beluu er a Oreor e ng, ak kuk dirrek el ak mo uasei ak ngeltengat el kuk tilobed er a cherang. Di ikei kid a kumes el uasei kede kmal me odak. E chelecha el sils e kemiu a ngellomel er a klukuk. E a chimo er tirke el teim a kemiu a kirir el medengei el uasei me ng kmal ua ngerang. Ua ngerang sel el tilobed el mer kemiu a rechad el tokuni a rechad el sengkio er a beluu er a Oreor, me a rechad er a beluu er a Oreor el rokui. Sel momes er a iosing er a dedak el ureor el me lmuut er chelecha el sils. Ng klou a ultutelel a bo dongorrit el uasei ngkang kmal chad er ker. Ng di, chimo er a tekoi el diak el sebechek el change er ngii. A bai soak el isei el mo er kid el rokui a uasei, ak ngeltengat el mlo sebechek el tirke kid el teru el chad. E kemiu a mlo sebechir el ousbech er a chad el tilobed er a sei kid el blai. Ng di ng uaisei. A kumdasu e ng chimo er a tekoi el kmal mo klou el chad el mo rois e ng di ng telkib el mo oberaod er kau. Ng di like I said, a kumdasu e sel temek el obengkemiu el oureor a mla mo dak. A bai klou a ultutelel el bo dechelebangel er ngii er a klukuk a sei. Ngka el ngii a mo me ngike el tirke el teim, ngike el number 3 el candidate. Is he worth your investment? Omomdasu e kom mo mera el lebong e ng sebechel kudmekleu. Kom medengei el uaseng a rak e ng betok a rekik er tirke el teua. And again, I never regret being older. Me a diak, uchul er a renguk el uasei ak betok a rekik. A rokui el tekoi a kmael as a klengeltengat el diak di le blai er a rubak el mer kid. Ng klengeltengat el mlo sebechir a rechad er a blik el meskak a techall el mo ngar e me lmuut er chelecha el sils. E klengeltengat el bo mechelebangel er ngak el ta er tirke el teim el chad. El kemiu a mo omes el uasei me ng ta ngike el omomdasu. A omkekerei me a omua klungel a iosing el mo lmuut er a klou el chad. A omomdasu e ng tirka el teim el chad e ng ta ngike el mo oumera el uasei ng sebechel el mo kudmeklii tia el ureor el lorurt er a kabelment er kid er a Oreor. Ng tekoi er a campaign me kede kora ua dolterau er kid, ng di halektelii tiang. A number 3 el candidate, el ta er tirke el teim, a kumerang el uaseng, you will never regret. Ng diak el sebechem el mo kuk er a rengum el uaseng, ngak kileltii er se er a primary. E a kumerang el uaseng ng diak el regret, le ng locha kora mo omes a medam. A lengeltengat me ng obeskak se kid el techall. Di bai klou a ultutelel el kumes er ngii a uasei, a number 3 er a ballot er chelecha el primary a diak bo dolsisechakl er ngii er tia el ureor. Me a desiseb e kede soiseb el di soiseb el omuchel er a ureor. Sebeched el bai mla er ngii e improve er a ikel tekoi el ngar er ngii er chelecha el sils. Se kid a kuk omes er ngii telkib el ng sebechek el uasei ko, kede ngeltengat el kid el mo sengkio er a klukuk el bo dechelebangel er ngii. Ng chad el di obsa techall e ng klukuk er a tutau me kisel. Ak tuobed er se chimak e a ureor a omuchel. Di sei a klou a ultutelel. Ngak a bai kulengit er ngii, e a kudersii el mei er kemam el teim el candidate. A uasei me bo dedak el rokui e dekaiuereked er ngii. E doukeu er tia el klukuk el primary election. Bo lsebechir a rebek el sengkio er a beluu er Oreor. Bo el freely, bo el mimokl el lak a uldesuir, e mo ocholt a uldesuir el kirel. Ta er kid, ta er kid el teim, te teru el sebechir el ngmasech el mo er a primary, e mo er a general election. Me ng klou a ultutelel a kid el teim, le ng di osisiu a moktek er kid el rokui. Me a ldi osisiu, le te di rechad er a beluu er Oreor, me a rechad el kiei er a beluu er Oreor a ngercheled. Sei kid a kumerang el uasei sei a di chimo el moktek er kid. Sei kid a kmal kulengit er ngii el mo er kid el rokui el teim el chad el uasei, a tekoi er a sengkio, tekoi er a sengkio, me bo dekaiuereked er ngii el teim el besterir a techall a rechad er a beluu, me ocholt a uldesuir. Le ng kede mo, kede kora se kede ngar, bek el eua el rak e kede mo er a sansaro e uasei tiang ngera el, kemam a ki mo er a right, a ki mo er a left. But that's, sei bo dechelebangel er ngii er a bek el eua el rak. Di sei kid a kumerang el uasei, kired el kmal di ngmai, e mereng a sulel a Rubak el Dios el meskid a techall me ng sebeched el nguu a klukuk el ua chelecha el sils. Me ak di nguu sei kid el dadak el mei er chelecha el taem, e olengit a klengeltengat a Rubak el Dios el mlo mekrael er kid er a klukuk er a primary election, e ak kmal di olengit el omeklatk er kid a number er kid, a number 3, Yositaka Adachi, er a klukuk er a primary election. Sulang.